¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? ¿Cómo andan? Hoy sábado 17 de enero. Como pueden ver, nos vinimos al puente levadizo. Digo nos vinimos porque en esta ocasión estoy con Nacho, Santi y Pablito Saavedra. Vamos a ver si metemos una pesquita en la zona del patiecito. A ver qué sale. Nos íbamos a ir a Malecones, pero hay mucho viento. El río está roto, así que plan B, patiecito. Así que nada, vamos a ver si tenemos suerte y podemos sacar algo. Ya tenemos los kayaks preparados, a punto para bajar. Así que nada amigos, ya saben, si les gusta el video, dejen ese like. Un like arriba. Si no están suscritos, pulgar arriba. los invito a que se suscriban. Y si gustan, dejen algún comentario. Ya saben. Nos vamos al agua amigos. Vamos. Por acá nos vamos a anclar. Voy a hacer un par de tiros. Está justo el agua que viene del río. Está pasando por acá por el arroyo, entra por el canal y se va para el lado del puerto. Y del otro lado tenemos el agua que viene saliendo del otro arroyo. Son distintos colores tienen el agua. Así que vamos a ver si encontramos algún dorado ahí cazando, pasándose de un agua a otro. Vamos a probar. Bueno, ahí está, ahí armé. Vamos a probar un rato con este.
Bueno amigos, acá no pasa nada en el medio. Lo que voy a hacer, me voy a ir para allá, para pegado a la costa, y voy a hacer un par de tiros ahí, a ver si encontramos alguno que quiera picar. Voy a moverme para allá. Bueno amigos, no pasó nada con el señuelo, así que lo voy a sacar y voy a armar una liñita de fondo. La voy a encarnar con salamín. Tengo salamín y tengo chorizo, así que vamos a ver si podemos sacar boguita. Bueno, ahí está amigos, ahí corté un pedacito de chorizo. Había preparado unas plomadas especiales para los malecones. Las probaré en otra ocasión. La próxima. Mientras espero que pique algo, me parece que me voy a preparar el mate.
El mate llamador. Este me lo gané ya en un vivo de los amigos de Pesca Metal. Ya está viejito, está pidiendo cambio, me parece. ¿Cómo está? Aprovecho y les comento, hacen vivo los miércoles, 21 horas por YouTube. Los miércoles hay sorteos sorpresas. Y los lunes también hacen vivo a la misma hora, pero solo vivo, no hay sorteo, es para charlar. Bueno, no pasa nada. Estuvimos un rato acá, tiré acá abajo, no pasa nada. Tiré más para el lado de la costa, no pasa nada. Me voy a mover, me voy a ir allá cerca de donde está Pablo, que Pablo tiene algún que otro pique. Así que vamos a movernos para allá y vamos a buscar allá, a ver si podemos encontrar las bocas allá. Ahí estamos llegando a donde está Pablo. Después allá está Nacho. Y allá está Santi. Ahora nos vamos a acomodar por acá. Ahí venimos llegando y Pablo tiene pique. Hola amigos, 10:30, un quesito de la cebada. Diciendo la chica viene Víctor. Boguita. Estoy probando, me hice una masa. Del masa pico. para carpa que en realidad no la amasé, la estoy tirando así. Y acá está la boguita, vuelve al agua. ¿Vos la querés, no? Ah, chiquita esa, más grande sí la llevo. Bueno, vuelve al agua, chiquita. Bueno, nos vamos a acomodar por acá nomás entonces. Un poquito, no se devuelve. Tengo motor. Si tenés algo más grande, una bolsa, algo, ponemos más. Bueno, acá Pablo me dio masa y un poco de harinado. harinado. Me voy a correr porque me estoy yendo arriba de la línea de él. Esta línea la voy a sacar porque no pasa nada, no la había dorado. El dorado salió con la de boga, con chorizo. Acá nomás, cerquita me voy a poner.
Me voy a anclar acá, cosa de quedar más o menos a 5 o 6 metros de donde está él. Allá es más hondo que acá. Y estuve tanteando con el remo, yo por acá había poquito. Igual no está muy abajo, menos de un metro, pero menos de un metro. Esta es la primera. Apareció la choricera. Para que ya te va. Para que ya te va. Ahí está, amigo. La primera. Se va al agua. Salió como un misil. ¿Sacaste algo, amigo? Recién saqué una boguita. Bien. ¿Qué es ese bicho, boludo? ¿Qué es una garza? ¿Qué carajo es? Ese que está ahí atrás en la sombra, ¿lo ves? Y una garza. Enorme, boludo. Voy a venir acá a este remanso. Así no me quedo ahí en el medio. Puta que los parió, ¿para qué mierda traigo el teléfono? Está chica, boludo, borré la aplicación del teléfono y está enojado, quiere que vaya y le ponga la aplicación. Pero la puta con la Júpiter con labios disponibles. ¿Y a qué hora vas a estar? Sí, boludo, a las 3 de la mañana. Tocan a Tencalán. Esa está linda. Esa está linda. Esa está linda. Sí. Linda. Esta no sé si se la bancaba la cañita chiquita. No, mirá qué pedazo de torta. Qué hermosa boga. Tranquila, tranquila. Ya está dentro de la bolsa, así que. Media media la bolsa. Ahí está, amigo. Adentro de la bolsa, le aseguramos por la duda. No vaya a hacer cosa que se quiera escapar.
Vamos a armar la pequeña. La vamos a poner a prueba. A ver cuánto es lo que banca. Porque la boga esa que saqué es un tamaño importante. Ahí clavamos una, amigo. Está girando todo el kayak. Ahí está, amigo. La segunda. Estamos, amigos, ahí. Pinché una con la gallita. ¡Ay! Se soltó. Me hizo ilusionar. Ahí vamos de nuevo. Es probable que se tape. Yo cuando la quiero devolver directamente ni la subo al kayak. La agarro con la pinza de la suela y se lo saco. Cuando me la quiero quedar le clavo los dedos en los dos agujeros de las agallas, ¿sí? Claro. Sí. Y ahí la cagué. Pero la lastimada, después no la podés devolver si la agarrás. Y me tiré las piernas. Dale, dale. Impecable.
Ya se quiere meter en la bolsa sola, mirá. Qué grande la cañita, ¿cómo anda la cañita? Depredador. Ahí está, miren cómo anda la cañita. Terrible la cañita. Bueno amigos, la 1:20 ya. Nada, ahora vamos a salir porque los muchachos tienen que ir hasta la casa. De acá nos vamos a la práctica de reingreso que se va a hacer en el Parador 10. Así que vamos a cerrar la pesca acá. Pesca entretenida, la verdad costó encontrarla porque no están en el medio, están más tirando a la orilla. Porque yo estaba al lado de Pablo pescando y Pablo tenía pique y yo no. Después me corrí más a la orilla y ahí empecé a sacar. Así que nada, ya saben amigos, si les gusta el video dejen ese like. Si no están suscritos los invito a que se suscriban, así me ayudan a que el canal vaya creciendo a poquito. Y si gustan dejen algún comentario amigos. Nos veremos en una próxima pesca. Abrazo grande. Mira re pesado. Mira retrabado. Con un tronco que parece un ciervo. Tiene de todo esa rama. Parece un ciervo. Bueno, esto es lo que estoy acá al fondeo mío, ¿no? A ver si lo puedo levantar sin hacer macana. ¿Sabes que no está mal, me parece? No, se fue. La liberaste. Se fue, falta solo una punta y no creo que esté ahí. No, no creo. Bueno. Tenía un pescado con una línea enganchado. Tenía un bagre amarillo colgando de una de las ramas. Enganchado. Pero bueno, se liberó ya bagre, ahora me tengo que liberar yo. Bueno, sí, yo lo sacaría afuera esto para que no engancharme más, pero puedo. Puede ser que. Bueno, vos lo viste el bagre, después Sí. quisimos filmar y se fue. Pero bueno. Venga, corté una rama. El perro. ¿Viste el chabón ese que iba remando? Sí. Iba con el señuelo atrás y de repente un borbotón como 20 metros atrás. Lástima, sí. Tenía un bagre amarillo, vos lo llegaste a ver. Sí, ya lo vi. Tenía un bagre amarillo enroscado en una de estas partes aquí, en una línea. Como que se me escapó ahí.
Bueno amigos, ya estamos afuera. Ahí. Ahí. Y por acá. Miren amigos, qué hermosa boga. Hermosa, ¿eh? Saqué esas tres, pero son muy buenas bogas. Y esa es la que sacó Pablo. Bueno, no fue malecones, pero algo me llevó.